Koka sa zlatnim jajima. Dragica je bila siromašna, ali dobra djevojčica. Jednog dana, kao nagradu za dobrotu, čarobnjak joj je poklonio lijepu bijelu košulju. Sutradan Dragica je otišla u kokošinjac da vidi je li bijela koka snijela jaje za doručak. Ali koka nije snijela obično, već zlatno jaje. Jaje od čistog zlata. Presretna, djevojčica je otrčala do mame da joj pokaže jaje. Zajedno su krenule draguljaru da mu prodaju zlatno jaje. Dobijenim novcem mogle su kupiti puno toga što im je trebalo. I hranu, i cipele, i haljine, i sve druge stvari. Međutim, čim se obogatila, Dragica je postala nezgodna djevojčica. Jednom je čak izbacila iz kuće dječaka koji je tražio komad hljeba. Poslije tog ružnog postupka Dragica je kao i svakog jutra otišla do koke po novo zlatno jaje, ali ovog puta umjesto zlatnog našla je nekoliko razbijenih jaja. Kloko, koko, koko, kloko, koko, koko, kokodakala je koka. Šta ti meni, kloko, koko, doko, daću ja tebi, kloko, kloko, zločesta koko. Djevojčica je uzela metlu da istuče koku koja se strašno uplašila i ništa nije razumjela. Ali tada se ponovo pojavio čarobnjak i rekao djevojčici: nije tvoja koka kriva što ne nosi zlatna jaja. Ti se ružno ponašaš, pa sam te ja kaznio. Dok opet ne budeš dobra, nema više zlatnih jaja. Dragica se odmah pokajala i postiđena shvatila da i onda kada je nama dobro, trebamo misliti na one kojima je teško. Izašla je iz kuće da potraži dječaka kome nije htjela dati komad hljeba. Kad ga je pronašla, pozvala ga je na ručak. Poslije toga koka je opet nosila zlatna jaja, a djevojčica ih je dijelila siromašnoj djeci iz susjedstva.